Socheng MAC constituency Hamren along BJP asong pen Unity, Victory and Prosperity Rally kepachun bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen District Hospital Hamren along Matijong achiklo kalite Arkoi achiklo angbong ingpupo pusi ningje. Rat chari asong do-an aphan kilik apor tebok bom tanglo. Karbi Anglong alo rat chari pulote non kechari bom BJP asong lapen opposition angbong pen kangtang kring asong pulote J I Kathar pen kejapon APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong henlo. Adunthu lake Indian National Congress mate INC asong henlo. Kedamtang ningkan krepho apor Congress asong pen kechari pon labangso asong non kopi kosonpo. Lapu rat chari BJP asong atum ta India along phurun kethom aphong Prime Minister anghoi Modi asorkar kepachari thulongji aphan pura Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong BJP District Committee kepatirpi pen Karbi Anglong angkangpi arlo long 26 MAC constituency along kachepahai pon etji aphan Unity, Victory and Prosperity Rally amei non malom along tin ahavar along ta dengpon ikbomlo. Matijong achiklo niphai kechengsi arni Socheng MAC constituency apharman labangso amei dengponlo. Labangso amei along Team Karbi Anglong abitung an chetongdunpetlo. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Hamren ahavar arat aphan isi ning karong meme thedung abirta kepaklangpon do. Bangso abirta lake Assam Mala pen krongni atovar prapjin pen pangcheng pondappo. Adim lake Baithalangso pen Khanduli atovar. Dak Baithalangso, Tika, Hamren lapen Khanduli atovar ta heno, laso atovar ta me ne Ahom Mala pen nelitum MLA akhai atum pen chingvai pensi laso atovar ta non vanlo, lapen prapjin pen hadak ta me tender korponpo. Lason thakthak Hamren along angkang along tovar pen chenglok, street light pen chenglok, footpath pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng, dak keklem nangji asai angdeng dopiklang, lahai tame ningkan hini angbong lahai akam keklem pon-eji aphan bor-i ponpo pusi neli rat aphan paida. Pherangke atum pen karjudun ethe alam do. Lamthe lake APHLC alamjai sarpo lapen ari sangho atum kengpen kedam asai kedeng do. Labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bangso lamvoi kipidun alamthe ke lapuson henlo. APHLC spokesperson lo, Angtong Ingti Kathar atum pini dur dai labangso mane keng men labangso lake kan alhi ne chini mane bang pi tong alang kemang akam pini alangtum ta separate electoral rolls katiar nangji, alangtum angbong pulo lake APHLC a-decision, anke Rajesh Tisso abang post thulo lake APHLC a-decision kali, amethang jongjong si kipu pu anke ako halatum 24 plus atum puthulo, latum abang ke ako lake itum aphan nangkethakdunji pu lasi ko, koson do keklem lake jongjong do keklem ne kopine chini. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kepachinipon District Hospital Hamren along komantu aporlo kangpuponpo. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.